Hnub no ces kuj yog ib hnub uas zoo thiab tseem ceeb rau peb tsev neeg heev li na, uas yog kuv txiv laus thiab nws tus muam nkawd tau visa mus nyob rau sab tim ub yog teb chaws Amelikas lawm os. Hnub no ces kuj yog hnub tseem tseem ceeb rau peb sawv daws uas tseem muaj sij hawm tau pais ncig lub teb chaws no, saib lub teb chaws no ua ntej nkawd yuav mus nyob teb chaws Amelikas. Tej zaum li yuav ntev peb plaub xyoos los kuj txog tsib xyoos tej ntawd nkawd mam li tau rov qab los thiab os. Hnub no ces kuj yog vas thib 2 na, lub 6 hli os, ncaj rau hnub vas thiv os. Peb kuj muaj sij hawm me ntsis ces peb thiaj coj me nyuam yaus pais ncig ua si tim Atees os. Hnub no xav hais tias kuv yuav tuaj kev pas nyas kaj lawv cov niam txiv ua hnub kawg es tsam tag kis txiv laus thiab Noib nkawd kawg pais tim ub lawm ces ho tsis muaj kaj tau ua ke, tsis laib thaij tsis laib kev pas nyas kaj lawm. Khwb tas zog li os, tsis khoom los sib tawb rau kuv thaij li os. Qhov no ces kuj yog peb los toj los ua si los saib Vaj Xiav Khuam na. Me nyuam ces txhoj txhoj ces cov cov me nyuam sab tas li os. Qhov no ces kuj yog los yuav pib os, ntawm lub vas no ces lawv kuj yuav muag ib pib 15 phav xam lawv peb li neeg Nplog na. Kuj tsis paub tias neeg txawv teb chaws lawv ho muag ib pib li cas rau qhov peb tsis tau noog yom. Las txaj thiaj yuav tau pib ces kuj los rau lawv maim pib na, peb mam li nkag tau los hauv no. Lub vas no ces kheev pais ib zaug puag thaum me me aiv lawm, pais xab maim es npuas has li yam lawv hais, tseem tsis tau muaj tej ntoo no na, lawv kuj cog lawm thiab tab sis mas nws tsis tau loj li no yom. Xab maim kuv tuaj ntawd ces tej no ces kub tiag tiag tsis pom qab rau siav qhov twg li os, tsis muaj nroj ntsuab zoo nkauj li no. Tam sim no ces lawv kuj phav thab nas ua tau zoo nkauj li no lawm thiab os. Peb kuj tuaj txog hauv no na, txhua leej txhua tus ces nyias npaj nyias thaij nyias duab xwb os. Kuv ces npaj caum npaj thaij cov niam txiv no xwb os. Hnub no kuv tsis muaj hauj lwm ua na, kuv txoj hauj lwm ces yog tuaj thaij duab rau lawv thiab caum thaij lawv kev pas nyas kaj yom. Peb kuj pais ua si hnub los txog tab sis mas kuv muaj tus aib thiab tus nyab nkawd ua ib pluag mov, xyov qhov no yuav hais li cas ne, ua ib pluag mov ua kev zoo siab no mas rau txiv laus nkawd uas tau mus tim ub yom, tsam ib pliag ntev ntev xyoo mam li tau rov qab los ces kuj ua ib pluag mov ua ib qho kev zoo siab rau txiv laus ua ntej yuav mus sab ntuj tim ub. Ces peb kuj noj mov tas thiab mos tab sis mas li lawv hu hu nkauj qhuav qa ces kuj hlab mij los noj. Qhov no ces kuj yog peb zaum thaj pem ua si na, cov mij no mas yog mij Kaus Lim, cov mij ntsim ntsim no qab qab na ntag. Kaj ntug hnub tshiab lawm os, hnub no ces kuj yog vas thib 3 na, uas yog hnub vas nav qha no, uas hnub pais tiag tiag, sawv kev pais tiag tiag lawm, kho kho siab li os lawm. Tuaj txog tim no ces hlais tsis xav poob kua muag los zoo nkaus kua muag cia yuav poob li os. Hlub hlub tshua tshua txog cov me nyuam ruam qauj es tsis paub dab tsi, niaj hnub tuaj zaum tuaj noj raws cov laus no xwb twb tsis paub tias xyov yus yuav mus nyob qhov twg li os. Wb no ces wb coj wb ob tug me nyuam pais na, tus tub es txiv laus ev thiab tus me ntxhais no ces yog wb coj pais os. Ob tug pais no ces ntshe yuav tsis nco niam npaum twg os, tab sis ob niag nyob no ntshe yuav nco nco txiv li os. Ob niag me nyuam ntsuag no es ntxim ntxim hlub tas zog kuv thiaj li muab rub los nrog kuv thaij hu no na. Qhov no ces kuj yog pais ceeb pib tej tag los ces kuv kuj hais tias peb npe thaij ib thaj duab es khaws cia tau saib tsam ntev ntev nkawd mam li los. Peb lam nyob ua ke tab sis mas peb twb tsis tau thaij ib koob duab ua ke ib zaug li os, yeej thaij ua pem dog pem dig tab sis tsis tau thaij ib koob kom tseem ceeb li os, peb thiaj li mus thaij duab na qhov no na. Peb mus thaij duab los ces los zaum qhov no es kuv tus niam laus tus me ntxhais no nws cia li hais rau es kuv tus niam laus hais tias nws yuav nrog nws phob pais thiab nws me puas kam no. Nws me nws phob nkawd tseem ntxias ntxias tias nws pais tsis tau cia nws phob pais ob peb xyoos nws phob mam ua ib daim ntawv los tos nws no. Nws ntsej muag ntsaus ntsaus txaus txaus hlub li os lawm, saib ces txaus txaus hlub kua muag yuav los li os. Cov tej me nyuam no me npaum no es txawj hais li no. Tam sim no ces twb yog 1 moos tawm mus yuav mus rau 2 moos lawm os. Lawv kuj pab kaj hais tias kom los ceeb pib pem nyob hauv tod ua ntej li 30 nas this nyob hoom yuav ya lawm os. No ces kuj yog los sib la na, saib tej no mas kho kho siab kua muag los los li os. Ib txwm nyob ua ke, hnub no sib ncaim li dai siab lawm. Lub neej nyob nim xav kom tau nyob txhij nyob txhua pom ntsej pom muag tas li xwb, tsis xav sib ncaim ib leeg mus nyob ib sab ntuj li os. No ces pais tiag tiag li lawm na. Ceeb pib qhov no tag ces nkag sab tod ces tsis pom li lawm os. Pais tiag tiag li, ntshe yuav pom ces ntshe txog Meskas hu xov tooj los pom lub xov tooj xwb lawm. Nrag hlau yus plaws puag saum qaum huab, ncaim koj mus lawm teb chaws Los Tsuas. Lub siab quaj dig nrog lub kua muag, xav nraim ib hnub yuav rov los cuag. Tag lawm tag nkag sab hauv ces peb kuj los pem tsev na. Cov niam tub no ces los tib co siab puas tsuv xwb, me nyuam los ntsej muag ntshoo ntsho, ntshe lawv nco nco lawv txiv li os.